Ho pa, laso te di meti aboi pensi meti aphan kipi. Loudspeaker. Teddy nangning do-olo ma baby? Baby beba kamali ne baby apai bang ho. Pini pen dak phone alo chethap bai ni phan na tovar nangkechethur nangpo deke. Therak me kave. Hey! Sarpi ke hai ta. Naphan ta pini pen phone achingki nangthekdun long chetha. Hello puta pupelang, baby pu ke lata. Hau korjang le arje ke me tur tur bong bong le te apai abang ke hai takrang. Ase korjang chulo ante ke del. Facebook along post nang boho. Single life. Sad life. Nangle chitlo jo lata. Oh, nangtum na dak si do ma. Ba, ko-an ne arji kiding aphi bo. Birta koson la me phone phan nang bo. Me phone phan nang tema phone phan. Bahu la Rongpi hem osomar atum an dekang tang rin titi he. Nephan si chosma ki chethon plai kai tang pu nangkipu. O Selin, nang hula Durga Puja o chenam dura chosma vanpi tha to. Oh, lapen ne lang lang-i me muchot le jo. Hanche hancha nang pachuai longle apai tang thinki thek tik. Ba, thinki nang uli thuk tik bo. La hello neke kaita kachong dam velo, neke pinong veta dampo, nang velap li ke. Longle ke kepulo, lapu-an velo. Than ri anta jok ta. Than tap te neke lahai ke. Hula so sofa kimi ke konatlo ke-en dam ke jo. Eh, lake hu ladak Dongkamukam aman e jo. Atur Bamboo Industry pu hu dak pensi chonamdun. Bolang me tan tan unang. Bang ke che buluka lason pen. Lok si kaselam lam thir klong klang lima. Nangphan ke CCTV pu nang hangpai pelo oi, nang chinidun ta bo di. CCTV pu apot kalilo oi nang ta. Ne ta chinilo. Nang chinidunde lang pu non anta. Kopi ma nang ke nang ja jat ta dolo, asuki, asopha, atebul, apaleng, angton. Paklang tha oi laso arloso aphan thangta chinidunde lang yo, hula website along paklang tha. Jo, tang nang dun jo. Balang mesen san bo. Oh, labang ke lapu kesang ho, lapu ipan titi ke ahut phan lo lake. Ne ta che-order dun nang lang he. Order dun serang bang ke order bang dopikpik ho. Dan te huda damsi nang da. Laso arloso phone nangkelo ke pine somai somai dopo. Eh, hello. Hello. Pi birta lo ho? Birta ke lapu henlo, hula nangneng he bang nangtum hem damdet pen thu ke nangphan ke sorsar loklo. E angthin le ki-ik to ho, arje le kelangno to ho, hi-i pi akereng ta ho. Asomar atum la dekang tang rinti ta ho. Pinong veta bang nangtum hem vangpo, hanche nangchove lapo, arong ta chor tekang pong-i ta ho. Hello? Hello? Hello, neng? To, binang den te. Pini tu ke laso arloso neli dei man chong chelo. Li, vasra pi ke ron ke dopo. Hoi neng, nang si kachilo cholo ho, nangtum do te ne thengno vang chedam dut na. Komat si nang kangrong arelo ho. Nephan si ningthin kelangno, buhan ne ma ningthin kelangno, nang ma nangthin kelangno. Bang nangthin kelangno pu nang kachethan plu ke chichinidunde si. Dak ne hem vangse nang cheplang tang nang reri. Tang nangji. Ne hem hanche si pinong veta chonghu lamji pu ha. Konat pen tong charjulonglo ne. Oh, nephan si kanghu pu nang kekoi di. Wala theme chephong pu ya, chephong bang. Chonglo pai nang ta pan ne la lam pen pan chikhlai-i re nangnelo. Ha konat ne alam pen konat ne pale dam re nangnelo. Chonglo ni nang ta. Oh, nephan si chonglo pu nang pai phan chipuno. Adekang ta pai long chidunde. Nang supi ke ma jutu ma long kilun chok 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 chik chik. Oi, nang supi pilo chithing lo do chithing kong ma, ne supi ke nang supi san anghu me chidun tap chidun pru pela. Inek tap inek pru chiru tap chiruprup kebi avelang. Nangsopi aphan ke ne singnek choi detdetlo. Oh, nangsopi aphan ro reel atum chiteng kong ma. Video along tin ne ke dislike pidun lokloklo. Oh, ne video along tin nong inut nang ka-dislike dunver ti la ne ne le di jo. Ape le ape, ta ketang nang lijet. Aso le aso, ta kai ke kilun tap. Ape le ape, ta kehai le kehai. Aso le aso, ta kacheplang tap. Ape le ape, ta kehai le kehai. Aso le aso, ta kai ke kavolu. Bye. Domana. Ape le ape, ta kilu le kilu. Darlin damnang da, latum aphan ne khang si un-elo. Pai nang tangka chorang pon mentu long chipi pu ke ne Jio recharge ik-etlo yo. Tangka? Ne si nang chorang. Hula le nang le chiklo jon ni aphrang le pharo phone nang chorang le penam mana chipi phit po ke. Konat tangka lo nang pa nang kangbor pu ke. Kechong dam nang. Soi tap le masa pita aling vang le darling. Ne tuition le chethan tangka lo bo. Thekpik pini sopi ke. Asomar atum ke phelang me jom jom. Lake aning angthin ta metang. Jitu along le kaselam dun lang me dang. Dak seta aning angthin ke metang. Apai aphan ta chingpon tanglo lake. Hula pharo phoi tang parang lok tha to. Nai nang chipi pedet ti. Nang chipi po ne ta. Abatai ti ne, ne ta nang chongthui ver hai helo. Ne ta nang pai bo ne ta. Ne so aphan ke chipavir klung ke hai helo. Ho, penam mana chipi pi tu de. Oi, oi, penam lo ti. Laso tangka le chelong pop te meng ta phiju kachonep chetene det po. BRB pen mili bepi ta wrapping chetene det po. Ne ne ta sunglass chethon chetene thu det ji. E ne nangphan nangmehang nangpathek, e nanghi nangphe nangkeven. E nangpathe nangpading, nangpacharli nangpathek. Pangcheng le. Ai admission fees le suri pho, alo kitap le suri kethom. E uniform pu le suri isi, nangpai ke lapu-an si dukvoklo. Nang ke la pharo pho tangka si nangchehang thulang. Chelong tangji atangka kalilo la. Namelo bo. Ahut pen ke drama pune pine ta do jai jai nangji ho. Pharo pho tu nangkokpo kalite. Things every Karbi can relate to abang ke la part 4 ansi ingtonpon kokpo pusi neli mathalo. Ajat sitame comments along nangthannon he, ingtonpon nangpo ma, mate ingtonpon nangne lang ma, part 5 abang la ingtung lang ma, mate la ingtungtelo pusitame nang comment non he. Lapen Atur Bamboo Industry ta visit dam tame ladak Dongkamukam Chingri Bey arong amatsi do. La furnitures lahai chek, buluka lahai pen kaselam ahormu hedi. Langmepikpik ho lapen kelangme chot ta kali, thir ta thir klongklang. Chot ahormu ta do. Sofa, bed, lapen table lahai. Ongpik ho, ne nangthanpon thekthedetlo, latum a website along visit damnon he, Atur Bamboo Industry pu, anparke theklongpo, chinipo, kopi pisi kelong ma. Lapen jongsi laso video langmesen lo pulote like, share, comment nangpidun tha, lapen neli channel ta nang subscribe dun ik vek tha. Kardom. Tamana! Ape le ape. Oh, son lila. Oi, Neng! Oh.